Sifat-sifat manossa nè lengkap. Sifat syaitoniyah, tan-ngètan lo bâdâ. Sifat malakiyah, bânnè malakiyah. Mon malakiyah rèng nyaman. Sifat malakiyah, sifat malaèkat ghuru lengkap. Sè lengkap. Sifat basyariyah, kemanusiaannya itu lengkap. Bâdâ sifat sabu'iyah, kura enga'-enga' macan bân singa ro, lengkap. Bâdâ para rabu sifat ka'dinto haiwan, pajhât la manossa nèka haiwan. Lengkap pon sè nyama manossa nèka, èpalengkap bân Allah. Mangkana sampè' Allah dhibi' adhâbu bahwa manossa nèka mon kadhung sèpa', tènggiyân bân malaèkat. Manossa nèka mon kadhung jahat, jahatan bân kèbân. "Ulaika kal an'ami bal hum adhall." Mereka itu bagaikan binatang, bahkan lebih sesat daripada binatang. Allah dhibi' sè adhâbu, "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Dan Aku unggulkan mereka itu daripada makhluk-makhluk Aku yang unggul. Pokok jhâ' patèngghi. Mangkana mon kadhung sèpa', kèng mon kadhung ta' sèpa', jhân sè ghellâ' rowa. Sara. Mon kal an'am ghi' pendhânan, kèng bal hum adhall, jadi sè ruwet. Kal an'am seperti binatang, bânnya' nèka, bânnya' ta' langkong. Empèyan onèng tarètan kita sè bâdâ è kandhâng rowa. Hah? Mella', mella', mella' akaèl. Kè' tabu', kè' tabu', la temmo kalowar. Bhender, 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 bhender. Ganggu molor. Mari sanèka, sanèka, mari ngèdhâ. Dhâddhi mon bâdâ orèng ghun lakon kadhâ ghânèka, jâgâ ngakan, tèdung, kè' tabu' ka WC. Iyâ rowa la. Persis. Andi' napso, andi' napso, iyâ, wah, nga' rowa. Napso nga' rowa, lho, set. La temmo ngandung polè. La ta' ètemmo jhâ' ana', jhâ' ana', jhâ' la dâ' remma, dhu, la ta' tao. La temmo mengandung rowa, dek, ro. La temmo mengandung rowa, la ta' ètemmo bhunten. Jadi pejantan tangguh. Ghi' ghâruwa pon. Bhâjâng la ta' bhâjâng, saporana. Pasa la ta' pas. Ghi' ghâruwa pon. Ta' nangkong. Sè ruwet nèka napa? Bal hum adhall, bahkan lebih sesat daripada binatang. Lah nèka sè ruwet. Itu manusia. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan nèka mangkèn patut berhati-hati. Mau dibagaimanakan anak kita ka'dinto. Akhèrra para rabu kita punya usaha. Apa usahanya? Èpasemma' ka lembaga pendidikan, èpasemma' ka mosolla, èatorraghi dâ' ka kiai yang akan mendidik itu. Karena kita terus terang, karena dari saking dekatnya dengan anak, kaulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng ka'dinto ngadâ'ân nèserra daripada mendidiknya. Ngadâ'ân nèserra. Dinah ra. Jârèya malem tèdung, jârèya cè' malem, dinah makè ta' abhâjâng. Dâ' remma, Bu? Bâdâ, Bu, sè nga' nèko, Bu? Sip. Berarti sampèyan ngako. Ghulâ cè' lebur mon rèng sala ngako. Sè ruwet nèka mon rèng sala paghi' ta' ngako, ngako bhender. Nèka ruwet nèka. Nèka nyaman batarul haq. Dhâddhi orèng ta' endâ' èbâlâi. Dhâddhi sampèyan, dinah ra jhâ' jârèya malem sè noro' imtihanan dâlâ malem dinah la ta' abhâjâng. Omor sè èbitong 11 taon. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi ghân 10 taon bhâi usaha pokol. 7 taon soro. 10 taon pokol. Nèka kan dhâbuna Kanjeng Nabi, dinah ra nèser. Ngadâ'ân nèserra. Tapè mon èpassra'aghi ka kiyaè, mon lambâ' kan sampè' èpangèdhep nèng è mosolla. Sè èpangèdhep nèng è mosolla, ah, panjhâlin. Kan bhâi nyamaè ghuru ketthok. Panjhâ', apa malèndhâng nèng dinna' rèya. Malèndhâng, èlaporraghi ka rèng towana. Ghulâ èpokol, ghulâ. Sapa sè mokol? Ustad. Arapa polana ta' dhuli jâgâ? Itu luar biasa. Nèng lambâ'. Mon samangkèn ghulâ èpokol, è dimma na'? Nèka dhulâ malèndhâng, mayu tar ka polisi. Visum. Sè lè visum, ustad mondhuk, Pak, nèng èokoman. Banyak sekarang kasus-kasus gara-gara nèka èteggur polana anu, polè èteggur, sampai ditegur oleh gurunya, wah, gurunya ka'dinto ternyata dipolisikan. Banyak mangkèn nga' nèka. Karena aturan-aturan itu, ya memang aturan itu muncul dari satu kasus, gitu. Pembulian, kekerasan fisik, pas kemudian ada aturan. Kemudian ketika aturan sudah ketok palu, des, lah nèka pas dibuat kesempatan oleh orang-orang yang ternyata memang bersalah, pas can nèng aturan kodhu laporraghi, wè laporraghi ongghu, maso' ongghu. Polisi lè rèpot, soro panggil, panggil ongghu. Soro apa maso' mondhuk, mondhuk ongghu. Apa jhâ' dimma jhâ' rèng bâdâ morèd nyekkel ghuru nèko? Sampè' ècekkel ghuru nèko. Mangkana ru-ghuru mangkèn bâk osa ajhâr lat-silat rowa. Sampè' ècekkel bân-sabbhân. Jhâ' morèd mangkèn nèka lap-hèlap. Nè'-kènè' mon na'-kana' kèng otekka jâ-rajâ. Mon lambâ' nèka sè nyama morèd nèka jâ-rajâ kèng otekka nè'-kènè'. Ta' patè onèng bâdâ remma, ghuru. Jhâ' rembâ' maèn tan-mantanan nèng sabâ ro, ta' èpabâdâ remma. Mantan lakè' dâteng, èko. La ladung tèdung, ta' èpabâdâ remma, mangkèn. Wassalam. Èko ganggu bân na'-kana'. Napsona rajâ mangkèn, jhâ' rèng ghân ngakana bhâi ghi. Padâ'ârâ na'-kana' mangkèn, ngakana na'-kana' mangkèn, gizinya kan lebih hebat dari lambâ'. Dhâddhi kan la gizi hebat, otak cerdas. Na'-kana' cerdas selalu pasti satu. Apa? Penasaran ingin tahu, penasaran ingin tahu, penasaran ingin tahu. Mon penasaran ingin tahu kepada kebaikan, monggo. Tapi penasaran ingin tahu kepada ketidakbaikan, wassalam. Dan mangkèn alat-alat untuk menuju ka kalakowan sè ta' ghenna, mangkèn ampon lengkap. Ta' osa mellè, èberri'. Èberri' mangkèn. È kamma, ghi? Empèyan mellè paket, empèyan mangkèn. HP nèka mellè paket. Satu paket untuk telepon, satu paket nèka ampon lengkap untuk berselancar di dunia maya. Sè la bisa berselancar di dunia maya, nèngghu apa-apa ini berri'. Karè mècè empèyan, mon. Lo' ta' sabâlâi, jhâ' la tao kabbhi sè bâbâna. Ngghi ghulâ tao. Empèyan tao. Mangkè Banser tao, rè. Pènter kabbhi. Muslim. Oh, arèya. Coba ingat tepak ya HP-na. Ndak munafik saya. Apa rèya, yu? Arè. Nga' tepak. Arapa ma' mellè sè rajâ? Terahum. Ghulâ kan plus, pon. A plus. Dhâddhi terahum. Ghulâ mellè nga' nèka para rabu sèttong jadwal bâdâ kanto. Tako' èlang. Sabâb mon sè nolès kan sampè' jadwal sampè' 32, kan? Dhâddhi 2032, mon pas sampè' ngangghuy buku, wah, sè nolès, ah. Dhâddhi kadhâng bâdâ onjhângan pas ghun toju' nèng kasep, ah, bâdâ, "Assalamualaikum," èkowa. Kèng ghulâ buku cècèr bâdâ Madhurâ kadhi kowa. Ènti bâdâ kanto, ampon èsabâ. Dhika manfaatta bânnya'. Bâdâ jadwal, manfaatta bânnya'. Bâdâ kètab, manfaatta bânnya'. Bâdâ Qur'an, bâdâ kumpulan hadis. Ghulâ sambil lalu belajar nèng attas mobil, kitab-kitab PDF, kemudian ada beberapa kitab yang sengaja saya foto untuk kemudian saya ajarkan. Èajhârraghi nalèkana ghulâ acerama. Tapè, sè lesso masa' maca kètab malolo kan dâ' iyâ kan. La jârèya ennar iklanna jârèya ko' sè ta' èkakowat. Nah, ta' la ongghuwân. Bhender, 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 bhender. Saèyan sè po-seppo san mèsan ta' tao. La ta', ta'. HP not nè' not. Nè' ghini, ro. Makè SMS la èjâwâb, dâi. Bânnè jâwâb ngangghuy tanang SMS, langsung èjâwâb. "Halo?" Dâ' iyâ, Pak. Ètanya'aghi bân ana'na, "Arapa, Pak?" Bâdâ rèng nelpon ngèng dâ' sowarana. Jâ' SMS. Dâ' sowarana. Ambo ta' tao sakalè. Nèka. Bhârâng anyar nèka, nèka la, Kak. Pokokna sè nyar-anyar nèka mangkèn rajâ manfaatta. Tapè dâ' budi, najjhâ' modorotta. Najjhâ' modorot. Sèttong conto. Sèra sè tokang abâi-ghâbâi anu kassa', abâi-ghâbâi sepeda motor, memproduk sepeda motor, mobil terkenal. Jepang, kan? Tokang anu, merek nèka Jepang. Èjhuwâl ka kanto. Rèng Jepang adhibi' adhârâ mangkèn. Rèng Jepang adhibi' nompa' sepeda ontel mangkèn. Ghulâ bân sampèyan diracuni nompa' mobil, nompa' sepeda motor. Dhâddhi adhârâ ta' patè adhârâ. Dâri roma kassa'-kassa' nompa' sepeda motor. Iyâ, pas kalowar kencing manis, kolesterol. La sengka sajhâlân. Kurang olahraga. Wah, mon bilân ma' ta' sehat, jhâ' dâri kanto jhâ' mèn toro' ngara mon ta' katangghu la dârâ, ngara. Bhender ghi, ghi?